RV lisu sete nana sekitia so izanza fo ajute hohwa yinyi kwa pema kadamanya ro tikudu kwa yonjama timangama vimu setunama bu takanata ma susubu jude pema gaflango vimunya alimya kwa so yonjala bete meko dudu kwa ngaimi tsiti hama tinyi kwa bi sa tsinyi kwa tsede vimu kisa jude mu silido ju magama henyi bes suzamuta tamangalo vimu diasa dunya se ha jude mu naji kwa bi katata ganama ak yonjama timangalo tibu zadu punya ro se hama myubi vimu de myanyi diasa li tsalo tulu yonjama vimu de diasa tsama susubude pema gaflango napatinya berries kwa antioxidant se amya drama li matsa nibe hwago de diasa du bu se lu gama se ngaimi amya bama drama ngalo berries kwa drama antioxidant se nya vimu kinsana phulama jude katha ja gabala lo vimu bi kutsu drama na amya de ngaimi berries jama kwa bi katu gabala lo napanyinya pandis se ha jubu bi Roku de bandinya tsukuga mangalo. Vimubi kutsuama na nyanyi de katata galo. Bandi sekwa vitamin amya dramali matse. Se haju nyuyama de ngaimi se lugama flavonoid se ngaimi dramangalo. Se tumavuni vimubi kutsuama na mapulana katata gabala mangalo. Napasa hwakose nya vimubi oxygen mihi chirama kwa yiza toza galo. Kulengai mi aku chama hwakose dena mabe hwakose kwa drama vitamin CB antioxidant senya free radicals bovuni cell bialyama kwa bi katha jagalo nyanyi vimu kinsana phulama jude nyanyi katha jagamangalo napali la dama capsaicin bi khwama setiji drama la dama nya tikodu lekwa shisete yi jizuli yi zodia tsalo Goma pudu na tsuna amade nili tsalo. La tsudama kwa drama vitamin C nya. Hwakose kwa drama vitamin C matse amya drama ngalo. Napangwa wuzishishe tema kwa vitamin amya dralo. Vitamin A ngaimi drama pudu. Vimu nade ga drama kwa yiza kepala lo. Antioxidant ngaimi drama pudu. Vimu bi nima shitsude ngaimi selu galo. Napatsu Matsata kwanya potassium se amya drama li matsa. Hadu sebi berry sebwa libi. Carotenoids bi antioxidant se myanyi drama ngalo. Yise tuma amya drama tashita chipunya. Vimu diasa jude myanyi yiza toza gabala lo. Napashe apfise. Chile sunya apfise de mada zane mangalo. Apfise nya vimu de se lugama yise tichide ngaimi gama vuni ngalo. Apfise kwa carotenoid se amya drama ngase vimu myuyi jude waze se lugalo napahi haduse ngaimi hwakutse byugali matse vimu byu ngaimi zagane ma zatu tichingalo haduse nya vimu myuyi jude se chuli tsama carotenoid se amya drama wopya kwa timangalo haduse li shata ma zatu de zagama nya vimu se balyama bi se hajo kwa olama de dalina ma yiza galo zai yija drama vimu byu ngaimi tikodu le kwa ali tichu byu ngaimi yidu de rama kwa yija nya ruye dilyama ngalo godu nusuma kwa neli chalete yijali tshalya malibi godu yikhune kwa ngaimi yija do gama kwa bi shali tse palalo zai kabala se cha chopi Talese, yishe yini mabo, nanwe, la swasabi, ano yishe jipungaimi, vimu buge zama zadungalo. Vimu diasana ma buge nya, shama mihide hagama, chulu chama kwabi nagama, zainya. Hwakudu buge zama zashizaji zagama, kudu nekwa sezo na diama, yija amya dugama nya, vimu buge aku zama ngalo. Amu bemu gegemanya, hwakudu diasa du buge zagenema zashizaji jude bema gama chukwabi. Vimu diasa du buge zagenadama sesebi zadu jubude bema gefla gemangalo. Nana sekidiaso ajude kushamwa.